Ahee, na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha ta kha la hi Lekker Stylist na beef ya yena na manager ya Papa Rhulani lowu ku nga Philani. So beef leyi a yi a ha ri kona mara mi kuma ku a yi nga ha na that ntikelo that much. So no hlamala swi beef ya kona se yi vuya hi ntikelo wukulukumba ngopfu, ni hlamala ku what's going on here. Yeah, so hi ti 16 ta January, oh, no fika ni hlamala Lekker Stylist a fika posta a post, as you can see there, a fika tsala ku breaking news, a ku hi tshame hansi hi ti hleketa na Salani the Producer, hi lava ku humesa track leyi a hi vekini ya Vazaya featuring va swaswaswa Vazaya i vula na Papa Rhulani. Ku na track leyi a va hi vekini, se va lava ku yi release leyi ku nga feature na Papa Rhulani, a ku yi biwe same day na Avuxeni Xigazeni. Okay, swa u ya khale ngo track leyi yi ri kona. Mi nga ze mi ya bela mavoko ndhawu ya rhongo loko mi twa dihit ka ha ri hina va hluleka musi hi kholi la ku nga va na problem yikulukumba ngopfungopfu leswi va nga hi tsarisa swona these two lines leti to hetelela la i loko kombiseni ku Papa Rhulani na Philani va le ku hlulekeni ku va va humesa tinghoma ya ku i khale va nga se humesa tinghoma. I'm not sure why va nga se humesa track, but i loko kombiseni ku va le ku hlulekeni because the last time loko ku humesa track a ku ri ya Avuxeni Xigazeni laha a ka ha manager yena Lekker Stylist, as you can see. Yeah, so loko hi ta ka that post, fike hi vona a video nga fika yi posta la, a fika tsala ku va swaswaswa featuring Papa Rhulani, hi khome lerikulu. U vula ku hi khome lerikulu risimu, I think i khale yi khosiwile yi nga ze yi nyamalala. So a hi tweni this short clip, hi twa ku swi famba swi ya kwini. A hi repeateni kambe, a hi repeateni kambe, let's repeat, let's repeat. Ha dya hundza ku lava ntisi dya hundza, mara hey, a yi chayangi kahle loko a endle leswiwa Lekker Stylist, because hi fike hi vona Philani yena a hlamula, of course. Yeah, so after those posts ta Lekker, ni fike ni vona Philani a fika hlamula na yena la, a fika tsala ku Sandlen featuring Evans Mabasa wa kaya ka musolwa, n'wi tshikeni a ti zamela musolwa. And then a tlhela tsala ku then Matshwa Bermuda be like i te wa n'wi tshika loko a kuma van'wana wa vilela, a wu lava a nga rhandziwi ke. Okay, and then tlhela tsala ku mbilu yo biha yi xanisa n'winyi wa yona, thanks God a ni lweli and a ni n'waxisala ndzhaku, a ku Philani hi mina, as you can see. So obvious this references ku referisiwa ku ka Lekker Stylist ku se o lwela hi ndlela yin'wana because a va like Papa Rhulani a ya ha tirhi na yena. So hey, to some extent I think swi wrong lomu kuma ku a lava ku tirhisa power ya yena ku va a humesa the track without permission ya new manager. Ni vona ku swin'wana i ku va lava ku va kha va nga tinyimpi ti kha ti nga bohi. I think va fika va sungula va twanana first, because swi tikomba na ku Lekker Stylist is just using his power na ku humesa track hi ku ha lava hi za va humesa, and a hi ti tivi the reasons to why va nga se za va humesa mani kumene. Yeah, loko hi ndza hi tlhela hi vona a tsala na another post here. Yeah, a ku mara life no balance, i tshame i tshika munhu hi ku tsakisa vanghana na tiko, ivi loko sesi a cata u zama ku lava na swinepe swa khale a ri na mhana wehe. Okay, ni twa ku my mom and her favorite that time sesi se u ake na muti ngo mi busy hi past no chupela chupela. Eish, dideng ne ma swi twa ku buwe nga Lekker Stylist, i buhu sweswiya swo Lekker Stylist sala a lavalava ti-track ta khale mani kuma yena ku ri ke ni Papa Rhulani se yi move on, se swa vutomi swa hi fambela, se yi mbala ti-raw, of course, na switandi va se va yi laverini la ku aka and stuff like that. I referisa in that way. So Lekker Stylist u zama ku va a lava ku vuyerisa vuxaka, a ni yena i na that track hi ndlela yin'wana leswi Philani ndi vulaka swona la. Loko futhi mazama vana va vana, eish, I like that line ya vu Ben Mayengani, i line ya Ben Mayengani ko va ku Philani i fana na nyama ya mbyana a nga dyeki. E ya ne Philani hi mina, ey hayi ta vuya ka gaza. Hi hindza to the last post ni nga fika ni yi vona la. Ya, ni fike ni vona fika tsala ku hamukwata vanhu vo hleketa hi khwiri i problem ka society, munhu a nga tirhi, munhu a nga na a nga le xikolweni, munhu a nga na SARS compliance, munhu a ku na lexi a xi endlaka community, handle ka mbilu yo biha njhe. Eka lava va endlaka leswinene na jealous ngopfungopfu loko ku voniwa matihlo ya tinjanganja mara why? U kona mara munhu wo duma hi ku mbala baji na fashion ya byala hi ku pfumala hobby. A nin'we no vutisa philani hi mina a fika vekela this photo leya ya mukhulu la yi nga mbala baji. So of course a ni ma swa ku Lekker Stylist munhu loyi a endlaka swa fashion i mbala tisudi se ku rhungiwa yena laha mani kuma yena. Then from then tlhela vona ku tlhela ku postiwa ka page ra Papa Rhulani. A hi ngheni ka page ra Papa Rhulani, ni fike ni vona ku postiwa swin'wana la. Yi fike yi posta this picture ya yona la. As you can see, va fika va tsala ku u ri yini n'waxisala ndzhaku. Of course ku referisiwa Lekker Stylist. By the way, ku tsale Philani swilo leswi. Oh, Papa Rhulani yi nga swi kota ku tsala ha Papa Rhulani yi nge swi tsala i Philani va kha tsala swilo leswi. That's what you must know. Ri run Philani page leri, as you can see. Yeah, so far hi laha beef yi fika kona kwalano. Yeah, if there are updates, I will create another video. No vona ku hi se hi sayile ndhawu ngopfu ka hana swo tala hi fike hi swi khavhara. Hey, tinyimpinyimpi ta ka Gaza tele, I can't even keep up. Loko ku ri amukeza mi subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe. Too much talk, too much quiet, too much don't love me.